Ekipa Komité Sentrál Fretilin, sábadu fin de semana ne'e, hala'o konsolidasaun no fó tomada de pose ba koordenadór no estrutura Partidu Fretilin nian iha suku Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Objetivu husi tomada de pose ne'e atu hametin estrutura Partidu Fretilin nian iha nivel suku no aldeia, hodi prepara an ba eleisaun antesipada ne'ebé sei hala'o iha loron 12 fulan Maiu tinan ne'e. Hafoin simu tomada de pose, koordenadór Partidu Fretilin suku Fatuhada, Paulo Amaral, husu ba emposadu sira tenke servisu maka'as, nune'e bele hetan vitória iha eleisaun antesipada. Ba suku Fatuhada, atu hametin estrutura sukus no aldeia, hodi konvense ita-nia militantes no partisipantes eleitores ba iha eleisaun antesipada 12 de maio 2018. Ita hotu hatene katak estruturas ita-nia atividade Partidu Fretilin nian atu oinsá ita bele alkansa objetivu ba eleisaun antesipada ne'ebé ke iha daudaun ita-nia oin, atu nune'e ita bele hetan vitória hanesan mós ba eleisaun dala rua ne'ebé ke liu tiha ona, hanesan eleisaun prezidensiál, ho nune'e mós eleisaun parlamentár. Partisipa iha konsolidasaun no tomada de pose ne'e mai husi kuadru militantes no simpatizantes Partidu Fretilin nian, inklui mós husi militantes sira husi partidu seluk. Evaristo Maris, Lamberto da Silva, GMN. Juventude aldeia Raimean, suku Lahane Orientál, postu administrativu Na'in Feto, munisípiu Dili, deklara sei apoiu Fretilin iha eleisaun antesipada. Koordenadór Juventude aldeia Raimean, Joaquim Alves, hato'o deklarasaun ne'e durante konsolidasaun organizasaun filiada Fretilin ne'ebé hala'o iha aldeia refere. Joaquim Alves hateten, juventude iha aldeia ne'e prontu fó susesu ba Fretilin iha eleisaun antesipada liuliu sei manán iha aldeia Raimean. Votus ne'e maioria la'ós dehan katak husi aldeia ida de'it, maibé ha'u esperansa katak husi suku ida Lahane Orientál sei maioria absolutu iha Fretilin, votus ba Fretilin. Maibé iha suku ida-ne'e. Maibé maioria totál, absolutu totál ne'e husi aldeia Raimean. Sin, ami hakarak fó votus Fretilin tanba ida-ne'e mak hanesan ami-nia knua. Ami husi aldeia Raimean ida-ne'e hanesan Fretilin ne'e hanesan ami-nia knua. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Ofelin Aleixo Cobra hateten, ho apoiu husi juventude husi aldeia refere fiar katak Fretilin sei hetan vitória iha eleisaun antesipada. Hanoin katak ida-ne'e to'o fulan ida, to'o kampaña, ami sei rekupera totalmente membru sira uluk organizasaun lima ka neen hamutuk ninian, ami sei foti fila fali hotu, mai fó forsa ba Fretilin, fó vota ba Fretilin iha dia 12 Maiu demais. Tanba ne'e mak ami konfiansa katak hatudu hela inan-aman sira-nia reforsa, sira-nia apoiu, ami sente katak Fretilin ba iha eleisaun ida-ne'e, ita sei manán maioria. La iha dúvidas ida tanba ho servisu ida-ne'e, la'ós ema ida servisu, mas hanoin katak membru Ofelin ninia membru to'o agora daudaun ne'e tama sai aldeia suku, ba iha odamatan, tuku odamatan, ba inan-aman sira-ne'e para atu fila fali mai, atu vota ba Fretilin iha dia 12 ne'e. Partisipa iha konsolidasaun ne'e juventude, militantes no simpatizantes, hamutuk ema na'in 60 resin husi aldeia ne'e. Julito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN.